ыҥырыллаллар. Муннуктан Степан Гаврильев, муннуктан Дмитрий Шадрин. Алексей Алексеев, Верхоновлюс. Финалга таххарын хапсыһыылар. Хапсыһыы кыһыл муннуктан Мииннэй көмөһө Дмитрий Киччэкээсэп кыайда. Матвей Кычкин Легаҥалас, Альбина Степанов Горнай ыҥырыллаллар. Бэлэмнэнэллэр 85 киилэҕэ кыайыылаахтар А бөлөхтөрө. Семен Артемьев, Юрий Щербин. Бастакы баалы Степан Гаврильев кыһыл Ыстапаан Хабырылыйан Дмитрий Шадрин кытаанах хапсыһыылара биир кыайбыт Төлүүш сайын бэлиэ кытта үөрэҕи аһыннаах ветераннарга чемпион үрдүк аатын былдьаһыа. Отторбут бу бөлөххө түһэн боруонса мэдээлин тустуо. Бэлэмнэнэллэр 95 килэлээх эр дьоннорбут. 95 килэлээх үөрэҕи аһыннаахтары. Леонид Попов Ньургун Багыраанов бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда. Сэбэдээлин саргы тустан быраабы ылла. Өс көбүөргэ хапсыыны кыайда, Чебоксарыга тыллыбыт аан дойду үт баҕас кыттыылаах бастакы оонньууларын призера Ыстапаан Хабырылыйа Саха Республикатын түөрт төгүллээх призера.